geutanyoe muliakan, ayahanda rohani geutanyoe bersama yang dalam perjalanan menuju keunoe u Pandrah. Ôn lasah reuteb nyang geutanyoe banggakan nyoe, nyang kamoe hormati Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan Teungku Imum Mukim nyang kamoe hormati, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, gurée geutanyoe Teungku Samsul Bahri, dan gurée-gurée kamoe nyang laén nyang ka berhadir u halaman rumoh. Waduh. 83. 083 yang berlokasi di Desa Meulasah Reudeup, Kecamatan Pandrah. Nyang kamoe hormati Ayah Amir selaku ureuëng tuha geutanyoe di kecamatan, dan juga nyang kamoe hormati Bapak Camat, oh, ka lheueh deungon lom, ka lheueh tanyong. Apa keuchik ya? Ha, berarti nyoe keuchik tanyoe ka rayeuk lah ta. Ha, karab jeuet keu camat. Insya Allah. Ha, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Meulasah Reudeup, dan kepada muslimin dan muslimat, mak dan ayah nyang ka berhadir keunoe. Terima kasih kepada BMU Jeunieb Raya, ketua beserta jajarannya, dan terima kasih yang tak terhingga kepada Gerakan Peduli BMU, yaitu Bapak Murtala beserta para kawan-kawannya yang kami hormati, Teungku Sekjen, dan yang terakhir adalah mak dan ayah nyang na di dalam rumoh nyoe, ahli bait nyang na di dalam rumoh 083 nyoe. Dan juga terima kasih kepada segenap abang-abang, ayah-ayah, para bunda sekalian yang telah ikut ambil andil dalam pembangunan 083 rumah BMU WPU 083 nyang ka berdiri dikeue geutanyoe. Nyang tadeungoe bunoe na nyang dari Eropa dan juga Asia. Artinya, nyoe péng nyoe tapeusapat rab ban saboh donya. Rab ban saboh donya tawiet-wiet meurumpok péng geuduek geupeugah lé sekjen bunoe. Berarti ubena ureuëng lam donya nyoe, uroe nyoe dit that ka tateumé ureuëng kaya. Saboh donya meusapat ureuëng lam donya nyoe bri jeuet rumoh. Ha. Maka ini gambaran mirisnya sosial kehidupan yang ada di dalam jiwa geutanyoe. Ha, cuman nibak uroe nyoe lôn mengisi waktu yang kosong. Lagée neupeugah lé Bapak Camat bunoe, sambil tapreh ayah. Mungkin nyoe barô lheueh na seumeubeuet neupiôh hék siat, inoe neulangkah keunoe. Meunyoe ayah ka trok, maka di kamoe nyoe akan menyerahkan sepenuhnya eunteuk kiban nyang neupeugah lé ayah. Ha, nyan ju beujai-jai nyang ka tapeugah rumoh laén lom. Ha, jadi, ka hana le beuna lah. Ha, meusiôn pintoe ataupun meudua ôn pintoe. Rumoh 93 nyang bertempat bunoe pilihannya yaitu Wajeh Tamiang. Mak meutuwah Teungku bandum, meunyoe taneuk peugah masalah BMU, mungkin di Pandrah nyoe hana payah tapeugah lé. Leubeh-leubeh nyang hadir geutanyoe keunoe adalah para pemain awal. Ha, nyoe geutanyoe nyoe pemain-pemain inti. Ha, lagée neupeugah lé sekjen bunoe, meunyoe BMU lahé, si inoe i Pandrah pun. Ha, i Pandrah, beutôi-beutôi i Pandrah, rumoh. Ha, Nek Fatimah. Ha, nyang cuco geuhnyan menjadi perhatian besar masyarakat pengguna jalan. Artinya aneuk miet cut, dan lôn sendiri pernah lôn cok aneuk miet nyoe watée lôn mantong di Blang Mé Barat. Karena lôn hana mengerti dengan kehidupan gobnyan, lôn pih ban-ban lôn woe dari Mudi dan watée nyan mantong lôn seumeubeuet di, mantong rutin lôn jak malam Rabu di Pandrah Kandeh. Jadi paih lôn teubiet keunoe teungoh meugreb meurumpok gobnyan dikeue meulasah Blang Mé Barat ngon tapak. Usia gobnyan, usia aneuk miet nyang memang hana layak wét-wét bak jalan teungoh meugreb. Lôn kalon dalam plastik bak jaroe gobnyan ubat bacut, péng na 3000. Lôn tanyong lôn bak aneuk manyak nyan, "Ho kawoe, neuk?" "Lôn woe Pandrah." Ha, neubi péng 2000. 2000 lakée péng bak lôn. Lôn jok limong, "Bék, lôn 2000 mantong." Ha, ka lheueh bu gohlom ipeugah, lôn cok lôn puwoe trok rumoh. Lôn cok i meulasah, lôn puwoe rumoh, bak rumoh mi Blang Mé. Neutanyong lé mi, "Soe nyoe Teungku?" "Hana lôn turi mi," lôn peugah, "sampai i meulasah." I meulasah lôn cok tanyoe, karena geupeugah gohlom lheueh khanduri. Nah, ka lôn puwoe keunoe, lheueh pajoh bu-bu meugreb, lôn teubiet lôn keunoe Pandrah, lôn peuék moto jak keunoe Pandrah. Lôn lakée jak intat, han geubi, geutreun i keudè Pandrah. Dudoe neupeugah lah lé ureuëng nyoe, lé ureuëng Pandrah Kandeh. Lôn tanyong, lôn peugah ceurita bacut, dudoe geupeugah, "Oh, Abiya keunan rumoh." Peue nan gampông nyan? Blang Lhok Dagang. Di Lhok Dagang. Lôn tanyong keuluh keusah paki, meunyoe takeudi tacok keu geutanyoe geubri aneuk miet nyan. Taneuk peugah geubi ngon han geubi hana teudeungoe Abiya, tapi gobnyan han geutem tinggai sapat. Karena na aneuk nyang tuha nyang sakét makét. Pat tinggai? Geuceurita lah lé ureuëng nyan watée nyan. Tapi bak watée nyan han deuh pikeran teulom, han trok, hana ngon tamusyawarah. Kiban cara untuk tatangani masalah ureuëng nyoe. Meunyoe ureuëng bantu ramé, kan hana soe bantu, na ureuëng bantu, leubeh-leubeh di Pandrah nyoe, na ureuëng bantu, hai na ureuëng jok breueh, na ureuëng jok peue nyang na mudah lah. Tetapi yang jadi masalah, di saat kita membantu, kita belum bisa membantu sesuai, mensesuaikan sebagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah. Kalau kamu ingin bersedekah kepada seseorang hamba Allah, kalau kamu ingin membantu seseorang daripada hamba Allah, bantulah dia secara sempurna. Dan nyoe masalah bagi geutanyoe. Tantang até tapeugah lagée nyoe, na nyang hana mangat. Cuman perasaan mungkin nyang hana mangat nyan mungkin perasaan geutanyoe pribadi-pribadi. Na tajok breueh meuseu saboh sak. 3 uroe keumudian gobnyan ataupun 3 minggu ka geupeugah hana breueh i rumoh. Mangkan curiga tanyoe. Barô bak lé tajok breueh saboh sak, kok bisa geupeugah barô 3 minggu ka abéh, sedangkan lhée lagée rumoh, sidroe ureuëng tuha, dua droe aneuk manyak, kok bisa abéh? Rupa jih kon, kon abéh geubeuh-beuh. Geupeubloe memang. Até tatanyong ho ka breueh lôn jok barô sak, man barô 3 minggu ho ka abéh. Até tatanyong pakon ka abéh ka geupeubloe, mai dia kon beungéh teuh. Itanyoe tajak mita péng tabloe breueh, tajok bak gobnyan geupeubloe lom. Rupa jih kon, kamoe nyoe dalam BMU nyoe, di saat berjalan bacut-bacut, kamoe mencoba memahami, lôn pribadi bak thon 2018, BMU neupeujok bak lôn, neupeutanggong jaweueb bak lôn lé ayah. Lôn ci tamong-tamong lah dalam rumoh-rumoh ureuëng gasien nyoe. Teumasok watée tajak-jak nyan. Na takalon mak, lam rumoh ureuëng gasien i gobnyan bék ilée tapeugah breueh, minyeuk kompor geuh hana. Sehingga watée geutanyoe tajok breueh saboh sak, nyan geucok dua rée geupeubloe ilée gak bloe minyeuk. Óh lheueh nyan ka taneungkot, hana minyeuk makan, hana campli, hana nyoe, hana jih. Paleng meunyoe breueh saboh sak, meunyoe lheueh geubloe dumpue geupeubloe breueh, meunyoe na tinggai breueh, rab sikhan sak. Hana treb teungku ka abéh. Nyang neupeugah lé Nabi bék jok breueh tok, nyang keuneuk peugah bantu secara sempurna. Kiban cit, meunyoe ka tajok breueh na ngon geutagun. Lheueh geutagun na ngon geupajoh. Lheueh geupajoh, ék teuôt. Nyoe tanyoe hana tapeuriksa, tajok lé geutanyoe putra nyang mudah bak geutanyoe memang. Hana mampu tanyoe tajok leubeh, pakon han tamita ngon siat. Ha, nyoe le that peungalaman-peungalaman nyang ka tangieng-ngieng lawét nyoe. Kon ka abéh teungku tapeugét, barô lumbôi 93, lumbôi 93 nyoe pih teungoh tapeusapat péng. Mungkin Alhamdulillah, untuk buleuen nyoe na sisa-sisa péng bacut sapat untuk rumoh 93. Na sisa péng teumasok dari sisa péng inoe, tahu-hu aju ho nyang mungkin, dan na infak daripada hasil penjualan tiket JRG dalam buleuen nyoe, alhamdulillah, lumayan. Meunyoe dalam pergerakan geutanyoe tapeusapat péng siribée-siribée lagée lôn peusapat, pat nyang lôn seumeubeuet lôn hue céléng, teumasok céléng nyang lôn hue na roh rumoh nyoe. Padub meurumpok bak meulasah nyan pun 300 ribée, 500 ribée, 700 ribée. Baroe na lôn puwoe péng na dua boh plastik ijo. Ho ka Bang Fitri tadi, ka abéh neubileueng. Ha, meunyoe gohlom untuk titawoe tabileueng lom. Ha, na lôn teubiet inoe Jeunieb 14 uroe, 14 malam. Pat nyang lôn duek, lôn peugah ata nyoe. Kon keu aneuk yatim lôn, kon keu po nyoe, kon keu po jéh. Tapi umat Nabi Muhammad yang membutuhkan pertolongan. Akhirnya nyan péng seudeukah-seudeukah bacut sapat nyan terbentuklah, eunteuk até kaseb tabeuntuklah rumoh lagée nyoe. Maka, meunyoe taneuk peugah bacut mantong, ha, nyoe ayah harab trok. Lôn sabe lôn peugah mak. Bahkan meunyoe di Pandrah nyoe, ka sabe-sabe ju. Alhamdulillah. Dari perjuangan bacut-bacut, nyoe peureulée lôn lapor bak Camat, nyoe Pak Camat na lôn titip amanah. Bak ureuëng Pandrah Kandeh tacok peucontohan. Meunyoe geutem inoe di Meulasah Reudeup, berarti ka na dua boh gampông ilée. Nyang na laporan langsung ataupun hana lapor berjalan jeuet cit. Di Pandrah Kandeh ka lôn peuwajéb santunan sibuleuen sigoe. Ha, lôn atas nama pribadi yang memberi saran, ha, walaupun hana lôn peugah lôn jak mita, siap lôn jak mutang. Lôn theun untuk sibuleuen keu aneuk yatim piatu nyang na di Pandrah Kandeh, tiep buleuen bak lôn 500 ribée, nyang laén urusan bak masyarakat. Karena tanggong jaweueb lé ureuëng tuha dan na gurée Samson watée beuet-beuet nyoe ka neupeugah, cara tasanton ureuëng droen ya inong nyang neujak beuet di Pandrah Kandeh óh watée uroe, sira neuteubiet keunan neujak zikir, neujak beuet bak gurée Samson, neumé breueh saboh reugam saboh. Neumé breueh saboh reugam, bék neureugam di droe inoe Pandrah, inoe di Meulasah Reudeup neuteubiet neujak u Pandrah Kandeh, neureugam breueh saboh reugam, trok keunoe bak teuntô Cina nyan ka abéh rhung. Ha, jadi trok bak cara peuseulamat breueh payah kupeugah. Man lah, ho tamé ya biak breueh saboh reugam nyan, neucok breueh saboh reugam, neupasoe lam dompet. Trok u Meulasah neuruwah. Ramé-ramé geutanyoe eunteuk meusapat di kadang meusikhan empang. Bacut-bacut. Nyoe cara nyang tapeugah di Rahul Mudi watée phon roh ureuëng-ureuëng droen. Cuma dudoe kan hana tapeugah lé. Alhamdulillah ka berjalan ilée bacut-bacut. Droen ya inong neumé breueh. Nyang agam ka lheueh lôn peugah, tiep malam Rabu neupeuteubiet péng, kon keu ureuëng seumeubeuet. Lôn nyang seumeubeuet lôn peugah hana pernah lôn cok péng meusiribée. Cok péng nyan kubah. Oh, meunyoe bit neupaksa ka lôn tueng, tapi péng nyoe takubah lom keu santunan aneuk yatim. Alhamdulillah, buleuen nyoe ka berjalan untuk bulanan. Nyoe buleuen ikeue nyoe berarti ka 2 buleuen. Percuma padum droe aneuk yatim nyang na lam gampông. Hai nyoe modern umat Nabi Muhammad, kiban neujaweueb teungoh teugeutanyong lé Allah Taala uroe kiamat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Uroe kiamat Allah Taala geutanyong teuntang aneuk yatim ngon fakir miskin. Peue teuma jawaban? Meunyoe geutanyong seumayang na, ka tapeugah na, dumpeue béreh. Watée trok bak bah aneuk yatim ngon ureuëng gasien ka hana peue peugah. Ho tajak teuma hana peue peugah. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Salah saboh nuraka Allah, nuraka wailun. Soe tukang duek dalam nuraka wailun? Ureuëng nyang han tem peutimang amanah Allah. Teumasok amanah Allah, geuyue jaga aneuk yatim ngon fakir miskin. Nyan di antara laén. Meunyoe teukeudi tangieng, panyang, aneuk nyoe uroe nyoe kon tajak seumeubeuet, tajak peugah rumoh nyoe ka tajak jok. Ha, meunyoe seumeubeuet kon inong. Óh lheueh nyan saboh treuk. Lôn peunasaran lôn. Lôn peugah aju lagée na peunasaran lôn. Peue teuma nyang peunasaran droe Nabi ya? Padum boh desa tanyoe inoe di Pandrah? 19. 19 boh desa. Meunyoe teukeudi tapeusapat jumlah jiwa nyang ka memilih di Pandrah bagian padum ribée tujoh, ureuëng padum ribée, 7000. 6000 sekian lah. Na meutamah hana miet leubeh nyoe, na ka meuninggai ka baroe ha. Ha, di dum thot lah mantong. Ha, na meutamah ureuëng pungo. Ha, menurut data na. Di Pandrah na meutamah ureuëng pungo nyang na geuteupeue droe lé. Hai ureuëng pungo awai ureuëng nyan. Ha, na meutamah banyak lom. Ha, na berarti mantong bahasa tu 6000 droe. 6000 droe meunyoe tajok 10.000 sapo sibuleuen, na péng teungku 60 juta. Sibuleuen saboh rumoh iteubiet. 6.000, 6 péng 60 juta. I Pandrah tiep buleuen na rumoh saboh. Nyoe tugaih droen Pak Camat. Bèk hana pat, bèk hana peue tugaih droeneuh. Ha. Awai that geuroe nyoe biar na tugaih barô. Kon tugaih barô nyoe, tugaih awai. Tapeubeudôh lom. Artinya roh lôn lom. Inoe di Pandrah meuteuk teuka di tameujok-jok péng dari 6.000 droe ureueng nyan, tajok 10.000 sapo, sibuleuen tiga. Soe tukang kumpul? Inoe i Pandrah kan, i Pandrah kan deh meuteuk inoe Meunasah Reudeup. Geukumpul lé keuchik. Bèk tajak preh bak péng lagèe bunoe tapeugah. Ha, na proposal ka lheueh tapeugah, tileueng peugah proposal ka meuninggai awak teuken. Tapi tapreh PJ lom, tapreh PJ, oleh nyan na camat, oleh nyan baru nyoe proposal ata meujok uroe nyan ka meugantoe camat, na ijok ka proposal nyang baru. Ha, hai uroe nyan na proposal na padum-padum boh roh lôn ureueng teupeu. Ka tajok bak camat awai, camat awai ka ipinah, ka meugantoe camat baru, sangga gadôh beureukat lom. Hai nyoe kon lôn peugah, droe geupeugah bak camat. Ha, bunoe na keurumpok deungoe inan. Ha, ka lheueh lôn simak. Arti jih nyoe uroe nyoe kita tidak menyerang siapa-siapa. Leubeh-leubeh alhamdulillah Pak Camat uroe nyoe neuikrar. Setiap bulan tolong hadir ke kantor camat. Berarti, oh watèe neujak, soe BMU inoe i Pandrah. Teungku Amali. Ha, idroen tanyong that treuk Pak Camat tanggai padub neujak. Baru neujak uroe Minggu na dah keuntô. Tanggai padub jak, nyoe kan ngon Pak Camat tok tameureumpok. Pak Camat akan neupeugah bak karyawan nyang na di kantô camat. Padub tajok daripada infak geutanyoe, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," perintah Allah. Rezeki nyang geubri geuyue bagi bacut sapo ngon gantoe laén di Allah. Na ureueng inan i kantô camat, leubeh keu ureueng tapeugah bèk le. Mandum neuh, daerah 50 droe. Man sibuleuen 50.000 sapo. Ma, kan lé 10.000 gob ya. Hai nyoe kantô camat sabab. Ha, nyoe tapeugah 10.000 bak masyarakat. Andai kata hai tiep buleuen meuteue, nyan daripada gaji geutanyoe bacut tainfak. 50.000 ataupun ubé na mudah lah. Geupeusapat lé Bapak Camat siat, idroen Teungku Hambali ni aja. Dan bèk u kantô camat tok nyoe. Bak Danramil neujak cit. Ha, oleh nyan u kantô polsek, nyoe ata nyoe ka lheueh taikrar awai. Artinya dari dulu-dulu, dari awal-awal kita sudah mengatakan, kita komit untuk hidup di dunia tetapi demi akhirat. Kalau hidup di dunia untuk dunia, maka kita tak sepakat untuk pulang ke akhirat. Meunyoe teuka ditacok angka kecil inoe di Pandrah mantong 6.000, 6.000 droe ureueng, meunyoe takali dengan uang 10.000, berarti na péng Teungku 60 juta. Nyoe keuh nyoe hai mak cara nyang kupeugah sabe-sabe kumpép-pép sang-sang, hi lôn ureueng Berigen sabe-sabe, watèe acara santunan aneuk yatim bulanan nyoe kusampaikan lom uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe ka Jumadil Awal. Sebulan lagi Jumadil Akhir. Rajab, Syakban. 4 buleuen treuk, aneuk yatim piatu nyang na i Pandrah dan di Jeunieb Raya, Jeunieb ngon Peulimbang. Nyoe awak nyoe meurusan lom ngon lôn teuk. Nyoe meunyoe teuka di hana tapeugöt lé geutanyoe ramé-ramé ijak keudéh u Ruhul Mudi. Peue teuma kubi lôn meuseue lagèe contoh puasa baroesa. 500 juta peureulèe péng untuk tasantun aneuk yatim lhèe boh keucamatan. Lôn beuhe lôn peulaku kareuna ayah pernah geupeurunoe lôn. Kiban cara ayah tacok péng, tamita péng, nyan lôn santun aneuk yatim saboh keucamatan Jeunieb. Ayah neupeugah, i Jeunieb nyoe na ureueng 18.000 droe, 18.000 droe takali deungon 10.000, iteubiet péng 180 juta. Watèe nyan lôn peureulèe péng untuk lôn santun aneuk yatim kon 180 juta. Peureulèe péng 150 juta, 'et nan peureulèe. Leubeh mantong Teungku 30 juta. Man na jadèh habéh péng uroe nyan? Hana, beukon. Talakèe mandum kiamat. Tapeugah di péng 2.000, keupeue kon yatim, droe yatim piatu tiba. Nyoe bahasa-bahasa awak ék taot Teungku. Ha, sakét punyueng teuh. Itanyoe hana tapeugah keu gob. Ilôn nyang seuring that lôn peugah-peugah, sabe-sabe lôn peugah. Ilôn uroe nyoe nyang ka sepakat ilèe untuk tamusyawarah kon ngon ureueng laén hana sepakat. Karena ureueng laén nyang ka geutem nyoe kon ureueng organisasi tanyoe cit. Ilôn sabe lôn peugah pasapat péng 10.000 nyoe teubayang aju keu Sirong Tadin. Sirong Tadin nyoe ureueng beuet. That jai ka kitab meugantoe, tapi kriet dah gata. Gantoe kitab, gantoe gurèe, gantoe nyoe, gantoe jih, kriet hana minah-minah. Ha, mantong pada posisi semula. Kompas kriet dah lagèe-lagèe thot. Nyoe kon tapeugah keu pulai keu ureueng laén, nyoe tapeugah keu sabe-sabe tabeuet teuh. Andai kata meuseu 200.000 droe jamaah Sirul Muhtadin kompak, Selain daripada iuran geutanyoe bulanan yang untuk berjalannya pengajian karena na ADM dan lain sebagainya. Tapeuinfak wajéb ateueh nama pribadi tanyoe ureuëng beuet. Anggota daripada jamaah, bék peukheun Sirong Tadin. Bék tapeuwajéb ateueh Sirong Tadin. Sirong Tadin nyoe hanjeuet na arahkan langsong. Tapi kita yang sudah sepakat belajar agama, tujuan tajak beuet taseumayang ngat gét akai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Udeb lôn, maté lôn, seumayang lôn, peue treuk nyang na bak lôn, ya Allah, ibadat lôn kana ata lôn, ata Droen, ya Allah. Nyan tiep uroe takheun, siuroe simalam limong watée tabaca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Até lewat jalan ngon masjid teungeut lé. Kurang ku. Nyang peugah inna sholati wa nusuki tanyoe, seumayang lôn, ibadat lôn. Wa mahyaya, udeb lôn, wa mamati, maté lôn. Harta lôn, pangkat lôn, jabatan lôn, ka ata lôn, ya Allah, ata Droen. Lheueh taseumayang, assalamualaikum, assalamualaikum, lewat celeng, teungeut ju. Eh, cocok. Peue treuk lé neubaca nyang seumayang sehingga han gét akai teuh. Óh lheueh nyan tapeugah lom lé geutanyoe lam seumayang, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Segenap jiwa ragaku, apa yang ada padaku, ya Allah, akan aku persembahkan kepadamu. Karena aku bukan musyrik, ya Allah. Lôn hana kumeutuhan ngon péng. Lôn hana kumeutuhan ngon pangkat dan jabatan lain sebagainya. Tetapi sekian lama geutanyoe seumayang, gohlom diarahkan jiwa geutanyoe untuk bék lé bakhil. Tujuan geuyue seumayang teungku ngat bék kriet teuh, ngat bék cemburu sosial. Geutanyoe ngat ikhlas dalam udeb, mandum ka lheueh na dalam doa seumayang. Man pajan doa nyan berkembang ataupun mengenai dengan jiwa geutanyoe di saat kita mau memulai. Nyan doa nyang tanyoe baca hana geuteurimong lé Allah, meunyoe tanyoe mantong na maksiat dalam jiwa. Maka perbanyakkan istighfar. 200 droe ureuëng Sirul Mubtadin, 200 ribée droe jamaah Sirul Mubtadin. Kalau seandainya 200 ribée, kan 6 ribée, 200 ribée. Berapa uang yang kita dapatkan? 2 miliar. Dalam sebulan, jamaah Sirul Mubtadin bisa menginfakkan uangnya untuk agama Allah 2 miliar. 10 ribu cuman dikali dengan 200 ribu jiwa. 2 miliar péng ku, meunyoe teukeudi tapakat ngon peugét rumoh BMU, bék tapeugét rumoh beton. Triplek mantong lagée rumoh nyoe. Tabagi-bagi rumoh. Asai ka na pat geuéh mantong geumeurului lam musém ujeuen. 2 miliar tabloe triplek, tacok triplek, tapuwoe bandrah, tapeusapa utôh, tayue koh triplek, maté utôh, gohlom habéh triplek. Jai that péng nyan ku. Jai that triplek nyoe. Meunyoe 2 miliar tabloe triplek tu. Buleuen nyoe tabloe triplek, buleuen ukeue tabloe seng, buleuen ukeue lom tabloe seumén. Bacut-bacut. Nyoe keuh nyoe kuat Islam jameun. Kenapa Islam dulu kuat? Karena sosialnya hebat. Kan kaya mandum nunggu tanyoe na tadeungoe dalam sejarah sahabat-sahabat Nabi si ureuëng gasien dum. Tetapi kok bisa mereka itu kuat? Karena hatinya sepakat milik bagi orang lain. Udeb kon keudroe, udeb sabe-sabe keu gob. Ureuëng jéh geumeuudeb keu ureuëng nyoe, ureuëng nyoe geumeuudeb keu ureuëng jéh. Sehingga selalu merasakan, di situlah timbulnya kasih sayang. Meunoe teungku Islam. Nyoe taci meupeugah-peugah ilée, tapi keudroe-droe tapeugah, tapeugah, tapeugah. Nyoe paleng kureueng Sirul Mubtadin Pandrah lah. Tanyoe Sirul Mubtadin Pandrah inong dan agam, beuna infak pribadi ti tanyoe. Sibuleuen 10 ribée, khusus keu peugét rumoh ureuëng gasien ngon aneuk yatim nyang model nyang ka tapeugét-peugét nyoe. 10 ribée, 10 ribée, 10 ribée tamujok-jok. Taniet 10 ribée nyan, 5 ribée keu mak, 5 ribée keu yah. Ataupun 10 ribée nyan, 5 ribée keu ma droe teungon ma tuan teuh, 5 ribée treuk keu yah droe ngon yah tuan. Kan hana le teungku péng 10 ribée. Si gasien-gasien ureuëng meunyoe i Pandrah, sibuleuen geumita na tinggai péng 10 ribée. Hana mungken hana tinggai meu 10 ribée. Meunyoe biet na ureuëng i Pandrah, sibuleuen geumita hana péng meu 10 ribée, bék lé neuduek i Pandrah. Pinah u Jeunieb. Ha, woe keudeh bak lôn. Tinggai sajan lôn ideh. Ngat sama-sama tatheun deuk. Artinya ada, cuman yang gak ada itu adalah kepingin. Semoga meunyoe ramé-ramé tateb, na Bapak Kapolsek inoe, na Bapak Danramil, na Bapak Camat, na Muspika. Watée rapat-rapat, watée rapat di rapat Muspika nyang tahôi, lengkap dengan para perangkat desa, lôn sering lôn sampaikan. Oleh meunoe Bapak Camat, lôn di Kecamatan Pandrah, neuangkat lé ureuëng nyoe, neupuroh lôn ureuëng tuha Pandrah. Meunyoe lé kali geupeucat, oh, mana kuteupeu. Ha, mantong droe koyah nyoe. Mantong ureuëng tuha Pandrah. Mantong. Ha, mantong. Artinya, segala sesuatu dalam lhée boh kecamatan nyoe, lôn libatkan droe langsung. Bahkan na pengajian di kantor camat, watée nyan untuk permulaan, lôn nyang jak untuk pembukaan, untuk beuet antara, bukon segenap unsur muspika nyang na di Pandrah dan ubena keuchik tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Pandrah, mandum ék beuet watée nyan tacok sibuleuen sigoe. Ha, teuma dudoe karena beuet sibuleuen sigoe, ha, teuka trok bak watée beuet ka abéh paket. Sehingga teuka kirim berita beuet bak WA, hana itamong lé, hana paket. Ha, geulakée lé ureuëng nyoe beuet sibuleuen dua goe ngat ingat. Oh watée ka geulakée sibuleuen dua goe ka hana watée lôn teuma. Arti jih nyan beuet nyan adat jeuet bék maté. Pakon nyan inan teumpat tamusyawarah. Kon beuet teungku masalah. Meunyoe beuet na lam gampông. Man putra cit beuet kecamatan, taboh nan beuet kecamatan. Tabalek judul jeuet cit, sharing pendapat antara muspika dengan pimpinan masyarakat desa. Nyan tanyoe bagah aju Bapak Kapolsek untuk tareumpok berita. Jadi, meunyoe teukeudi na berita ideh Bantayan, sibuleuen sigoe tanyoe meureumpok, hana payah tatreun keudeh u desa. Watée ka geulakée treun, tatreun, jeuet tatanyong keuluh kesah. Ha, lé Bapak Danramil lagée nyan na masalah keamanan negara, lé geutanyoe na masalah ketertiban nyang na dalam negara, nyang na dalam wilayah geutanyoe. Meunyoe teukeudi untuk beuet watée nyan tapeugah untuk keuchik, teungku imum, ketua tuha peuet, ketua tuha lapan, ketua pemuda. Berarti lam sigoe beuet tapeuwajéb hadir tiep gampông limong droe ureuëng. Sabab meunyoe geujak, meunyoe teukeudi meunyoe mandum pih takot hana lôt cit, ka lheueh tacok ruang. Man meunyoe ata nyoe berkembang, sedikit demi sedikit, tapeugah, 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 sabe-sabe tapeugah, hana bosan-bosan, insya Allah, han jalan langsung akan jalan bak masa yang akan datang. Nyoe Pandrah rumoh keupadub. Lheueh rumoh Nek Fatimah nyoe keupadub Pandrah. Boi dua. Berarti lumboi sa saboh 83 lom. Oh, droe kupike na lom, hai meunoe mantap deungon tiak jok-jok rumoh kadang hana di teumpat. Berarti nyoe lumboi dua. Lheueh 01, 02 nyoe. Di 80 boh, 81 boh tu bak gob. Oh, na awak Pandrah. Oh, na peugah won, malée-malée droe ku. Ha, nyoe ka han sibuleuen saboh inoe Pandrah. Tapi meunyoe teukeudi berjalan atau tapeugah bunoe, tiep buleuen na. Man bak desa tah tapeugah, talot trek. Berarti sikureueng blaih buleuen ka rata rumoh saboh teumpat. Dan 'oh watée ka tatem geutanyoe tapeusapat 10 ribée sapo, begitu tateubiet geutanyoe ureuëng gampông tacok breueh tajok saboh mok, tacok péng tajok 5 ribée, nyan bagah aju meusapat ureuëng di luwa nanggroe untuk geujak jok péng. Sabab até talakée péng tapeuleumah rumoh, nyoe rumoh dasar. Meunoe keujadian ureuëng dalam gampông. Nyan mandum ureuëng geutanyong. Pimpinan lam gampông nyan ho ka? Nyan jak tanyong. Hai meuntri nyang balong, kawoe droe ka pareksa kupeugah. Ilôn na buet kulai. Nyang kureumpok pareksa nyan. Artinya ureuëng dikalon meunanti keujadian i gampông gob. Ilakée seumangat bak tanyoe ka roh sida tanyong. Ma ureuëng lam gampông nyan ho ka? Kok bisa aneuk yatim iéh teutanyoe? Mandum ureuëng teukeujot teungku. Tapi begitu na bak gampông mubacut, ureuëng nyang na dalam gampông geutem meujok-jok bak u lagée awai. Awai mantong talakée bak u bak ureuëng, na bak u neumeuseudeukah bak u. Na bak seuntang neumeuseudeukah bak seuntang. Lé ureuëng laén nyang na senso neumeuseudeukah senso. Neumeuseudeukah mata senso droeneuh. Neukeureuja siat tameujieb-jieb kupi, tameugotong royong-toroyong. Meunyoe bahasa jameun tameuseuraya, bahasa ureuëng tuha awai. Mari kita bergotong royong. Membela sesama umat Muhammad yang sedang membutuhkan kekuatan. Mereka butuh pertolongan. Meunyoe ureuëng nyoe mak tabantu nyoe, nyoe dub noe treb, cukup treb lagée éh nyang hana rumoh geuh. Nyoe baru meureumpok rumoh. Sekian lama beliau bersabar. Alhamdulillah, hasil kesabaran uroe nyoe geubri lé Allah. Nyoe kon rumoh proposal. Tanpa ada pengajuan yang standar dengan permintaan yang na bak bantuan pemerintah. Sabab meunyoe teukeudi standar bantuan pemerintah, na ureuëng di Aceh, na ureuëng di Indonesia hana sampai ngon meuninggai hana meureumpok jatah. Pakon? Syarat mendapatkan rumoh bantuan inoe di nanggroe geutanyoe, yang pertama beuna tanoh droe. Yang kedua beuna tanoh, beuna rumoh dasar. Man meunyoe ureuëng nyang biet-biet gasien hana tanoh pusaka, kan tak ngon meuninggai keu nyang hana rumoh, hana rumoh kah? Pat tanoh peugah tentang meuninggai keu nyang na lampôh jeurat nyang piah na meutupat lam pai tanoh. Makanya dalam BMU na pernah tabloe tanoh, le tanoh nyang ka tabloe. Meunyoe meunurot péng nyang taparit, nyang tamita dengan secara sukarela lagée nyoe soe-soe nyang timbi. Alhamdulillah untuk buleuen nyoe na dari JRG 26.716.000 rupiah. meningkat yang sangat-sangat banyak. Buleuen nyang ka u likot 4 juta, buleuen nyoe neukirém list bak lôn lé Direktur JRG nyang po JRG neukirém list dan ka lôn jok, ka lôn peugah bak ureuëng nyoe, péng nyan ka itamong dalam rekening. Uroe Kamis baroe, JRG yang bergerak dalam jasa pengangkutan lintas Medan Banda Aceh dan lintas tengah, nyoe gohlom keudeh u Pulo Jawa, untuk buleuen nyoe mendapati infak per tiket 2.000 dengan jumlah 26.716.000 rupiah. Nyoe untuk buleuen nyoe. Kadang-kadang buleuen ukeue, meunyo hana tapakèk lom péng nyoe, geukirém buleuen ukeue dub nan lom, berarti na saboh rumoh. Nyoe barô saboh jasa pengangkutan nyang teubiet kah? Meunyo teukeudi geuteubiet jasa pengangkutan laén nyang na di Medan, nyang meureutôh boh moto truk bak jalan iplueng-plueng sampai trok u Jawa, trok keudeh u Banda Aceh, 2.000 mantong per item barang nyang geuangkot, karena uang itu banyak. Geumeuseudeukah mantong per item 2.000. Moto nyoe, barang nyoe 2.000, 1.000 mantong jeuet. Barang nyoe 1.000, barang jih 1.000, barang jih 1.000. Padum boh mata benda nyang na dalam moto raya nyan? Meunyo sama-sama bangkit, insya Allah khususnya Aceh akan kembali bangkit pada sedia kala. Itanyoe bèk gadoh tapreh, gadoh tapeugah kafé nyang leubeh bantuan uroe nyoe. Kafé ibi bantuan kon ibantu tanyoe, ireuloh. Soe peugah? Allah peugah lam Quran, bèk nak peugah lôn nyoe tukang fitnah. Lam Quran kiban neutuléh bak surat Al-Maidah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Para kaum kafir, mereka berani menginfakkan hartanya untuk kebutuhan masyarakat yang ada di dunia, bahkan lebih memilih orang muslim yang miskin. Imeuripèe-ripèe péng ijok bantuan. Keupeue ijok bantuan? Sayang keu ureueng Islam, lôn han kupatéh. Hana cerita kafé sayang keu Islam. Meunyo memang beutôi kafé disayang keu Islam, pakon keu geutanyoe ibi bantuan keu Palestina iprang? Ladôm ipoh, ladôm ipudeb. Ka meunoe cerita jih. Keupeue si jih ijok-jok bantuan nyan? Yusadduna an sabilillah. Dia ingin menghancurkan agama Allah. Dia ingin menantang syariat Allah. Meunyo kafé na péng, tujuan ipakèk péng nyan, ibantu ureueng deungon nama sosial, padahal hakikatnya mereka ingin menghancurkan Islam. Nyang lôn keuneuk peugah, kon masalah awaknyan, awaknyan sikanyan buet ih. Kita muslim, kita juga punya uang. Tanyoe ureueng Islam na sit péng teuma, paleng kureueng 1.000 sapo. 1.000 sapo na péng geutanyoe, meunyo di Aceh nyoe na ureueng 5 juta droe, meunyo bak data statistik, Aceh na ureueng 5 juta droe. 1.000 sapo geumeuseudeukah ubena ureueng Aceh, na péng sibuleuen 5 miliar. Ko peugah droe ku kuali péng gob, sabab hana péng droe ku. Nyang tang nyan tajam ju mati-mati. Sabab ka hék dah bak tacamci-camci, ham tum, ham tum, ya. 1.000 sapo na péng 5 miliar. Nyan per buleuen. Meunyo mandum jok 1.000 sapo. Percuma péng 1.000 nyan rhot-rhot bak jalan meutacok dan lé. Tapi meunyo untuk sedekah semuanya mahal. Meunyo tanyoe ureueng Islam tateupeue droe teuh na tugaih tapeuseulamat Islam. Mari syedara meutuwah. Nyoe taci meujok-jok ubé-bé na mampu, na teunaga jok teunaga, na su jok su, na péng jok péng. Nyang ata nyoe tapeugah, "Ya Allah, kon keu kafé mantong musoh droe neubi péng, keu musoh neubi, keu kamoe hamba Droen juga neujok, nyoe pat péng lôn ya Allah keu agama Droen." 10.000 sapo, 50 miliar. 1.000 sapo, 5 miliar. Ku peugah, meunyo teukeudi tameutem-tem. Sang meunyo tatem lagèe nyoe, ku hana lé. Hana lé ureueng nyang duek lam rumoh tireh, hana lé ureueng éh di tanoh. Insya Allah. Tapi nyan teungku mantong teungoh tameulumpoe. Nyang ilôn lôn peugah nyoe lumpoe. Bèk neumeulumpoe panyang-panyang that, biar rangoe neuh, han kupeuteh lôn haba droen. Karena na awak peugah bak lôn, hidup itu dimulai dari mimpi. Awal mula kehidupan yang engkau dapati dari alam mimpimu. Kalau mimpi sudah ada, maka tunggu saja kenyataannya. Meunyo ka tameulumpoe, na cerita bak masa yang akan datang. Ka trok, ya? Hah? Kita piyu. Ha, cahaya piyu. Ha, berarti infak nibak uroe nyoe untuk pergerakan BMU WPU Peduli dari Desa Meulasah Reudeup pada acara penyerahan rumah BMU 083 Ha, sebanyak nyang ka terkumpul 353.000 rupiah. Nyang ka terkumpul 353.000 rupiah. Ha, semoga daripada nyang tapeugah nyoe, tanyoe bercerita, berbagi pengalaman, berbagi cerita dengan ureuëng-ureuëng awai. Semoga bék treb-treb lé that, bék treb-treb that lé tapreh. Meunyoe geutanyoe tapakat meubangkit-bangkit, insya Allah Taala akan udeb. Ha, bermimpilah untuk terus bisa bergerak, karena awal kehidupan dimulai daripada impian yang tertanam di dalam jiwa. Mandum teungku lagée nyan. Meunyoe ka na lumpoe lé geutanyoe, nyan sama dengan han lé laloe bak taduek bak saboh teumpat. Tajak aju tameupeugah-peugah, insya Allah akan na keukuatan nyang sempurna neubri lé Allah. Hanya unoe nyang jeuet lôn sampaikan, ha, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون